Bienvenidos a Tito Whisky. En este episodio voy a hablarles de un blend Scotch Whisky de la empresa Compass Box. Les presento el Great Queen Street, la edición Artist Blend. En el año 2000, el estadounidense John Glaser creía que había demasiadas empresas que fabricaban y vendían whisky escocés de la misma manera. Por eso, comienza en la cocina de su casa la compañía Compass Box, para poder realizar sus propios blends utilizando el modelo de mezcla del siglo XIX. Este ex-manager de Johnnie Walker logra crear whiskies de mezcla de gran calidad y hoy en día cuentan con oficinas y una sala de mezcla en Londres. Compass Box crea y embotella blend Scotch, es decir, de granos y malta, solo de maltas y solo de granos. Para eso, seleccionan espíritus de las mejores destilerías de Escocia y los envejecen en barricas que ellos han seleccionado y también adquieren whisky ya añejado para mejorar sus mezclas. A ninguno de sus productos les agregan colorantes ni los filtran en frío porque consideran que eso es alterar el producto obtenido. Tampoco informan la edad porque consideran que la edad no es un dato que defina la calidad de la mezcla, sino que lo importante son sus componentes. Por eso, a diferencia del resto de las empresas, en la página web informan la composición de sus mezclas, los whiskies, los porcentajes y las barricas usadas. La línea Great Queen Street fue lanzada al mercado en el 2011. Son blend Scotch Whisky y tienen varias etiquetas diferentes. En la actualidad están disponibles en el mercado la Artist Blend y la Glasgow Blend. Toda la línea se embotella a 43 grados de alcohol y, como ya mencioné, sin colorantes ni filtrado en frío. La botella viene dentro de un tubo con una imagen del frente de las oficinas de Compass Box y nos informa que es un whisky rico y redondeado y frutal. El color es natural y no tiene filtrado en frío. El contenido es de 50 centilitros y que tiene 43% de alcohol. En el frente de la botella, la etiqueta tiene la misma imagen e información que el tubo contenedor. En el reverso, nos informan que el carácter es dulce y frutal y que se lo dan las maltas del norte de las Highlands y la vainilla la aportan los whiskies de granos de las Lowland. En la página web obtuvimos la composición de este blend. Un 46.2% de whisky de grano de Cameron Bridge, el mismo que se usa en Johnnie Walker, añejado en barricas estándar americanas de primer uso. Un 29.7% de maltas de Clynelish, una de mis preferidas, añejadas en barricas Hogshead de Bourbon de primer uso. 16.1% blend de maltas de las Highlands, compuesto por Clynelish, Teaninish y Darwin. A este blend se le da una segunda maduración mínima de 2 años en barricas vírgenes y tostadas de roble francés. Y por último, un 8% de maltas de Lingwood añejadas en barricas de sherry. Luego de esta introducción, pasemos a descubrir qué nos da este whisky. El color, como ya mencioné, es natural, es un dorado pálido, un poco turbio, justamente por la falta del filtrado. Vamos a nariz, dulce, sin rastros de alcohol, muy ligero. Encontramos cereales, pastel de manzana, algo de especias, flores, sherry y al final un lejano ahumado. Vamos a la boca. Muy suave, para a su vez dulce
poco seco pero cremoso, con mucha consistencia. No presenta rastros de alcohol. Encontramos jengibre, al igual que nariz, pastel de manzana y un leve picor que se extiende desde la mitad de la boca hacia el fondo del paladar. Cítrico, puede ser un poco de limón o naranja, chocolate. Y rastros de madera. A ver el final. Final de medio a largo. Muy rico y dulce. Dulce, principalmente dulce. Algo de galletas mantecosas y especias. Y luego, al bajar, podemos sentir la presencia de una menta picante que sigue persistiendo al final en la garganta. Veamos qué pasa si le agregamos agua. Nariz, se siente más el dulzor y se hacen más presentes los cereales. Boca. Se suaviza más, ya no se siente tan seco y se sigue percibiendo ese picor que había mencionado antes. Y en el final, sigue igual, final medio largo y con esa menta picante por la garganta. A mi entender es un blend muy bien logrado que cuenta con maltas que me gustan mucho. Suave y fácil de tomar, muy agradable. Lo recomiendo para comenzar dejando de lado los blends de marcas más conocidas. Ideal para principiantes, como aperitivo o para una noche muy tranquila. Le doy 4 titos. A disfrutarlo. Bienvenidos a Tito Whisky. En este episodio voy a hablarles de un blend Scotch de whisky de la empresa y también adquieren whisky Shanahan. Vamos de vuelta porque sale cualquier cosa. En el año 2000, el estadounidense John Glaser creía que había demasiadas empresas que fabricaban y vendían whisky. La botella viene dentro de un tubo.